perkara yang ambil serius ini. Datuk Seri Yanti Petua, ini perkara saya sentuh isu kedua, GST ini. GST ini sekarang bulan depan kita nak melaksanakan ini. GST memang sekarang di bawah huru hara. Pasal GST memanglah ini GST yang baik. 100 lebih negara sudah masuk GST. Tetapi masalah pelaksanaan banyak kelemahan. Saya bagi contoh macam stationery, macam mana Kementerian Keuangan ataupun Kementerian Perdagangan Antara Negeri, orang tidak lihat, tidak paham. Budak-budak sekolah pun mau guna kalau pensel pun mau kena GST. Contoh macam kata untuk ataupun sharpener untuk pensel, ataupun kata pensel punya knife pun kena GST. Contoh macam eraser, budak-budak sekolah pakai pensel memang mau eraser pun kena GST. Ini medicine. Ada dua orang bangun dulu, boleh. Ini medicine. Siap. Ini medicine ubat patok pun kena. Rakyat kata orang miskin barulah pergi kedai beli ubat patok. Kalau macam ini pemangkang kaya-kaya, dia pergi jumpa spesialis. Ini pun kena GST. Memang kaya. Sedikit boleh. Minta celah sedikit. Boleh tahan juga lah. Okey, terima kasih. Minta dulu sedikit. Nanti sekian 1 minit saya kasih. Macam kondom pun kena GST. Rakyat miskin tanya sama saya. Kita orang miskin tidak dapat membela banyak anak. Kita gunakan kondom. Apa yang kena GST yang Kondom. Dia kata kondom, yang bukan ada kondom. pronoun betul-betul lah. Tak dengar jauh, yang jauh. Speaker you faham, saya faham saudara. Jangan pronoun betul-betulnya. Bintulu punya pronunciation memang tak boleh pakai. Ini kondom. Orang kaya tidak beli. Dia boleh banyak-banyak anak pun tak apa. Orang miskin susah dia mau saya dengar family kondo planning. tadi, kondo ya. Bintulu. Nantilah kondo saya nantilah. Bintulu boleh celah. Ini perkara serius. Ini termasuklah speaker mungkin pun tidak guna kondom juga. Bintulu. Ini betul-betul serius. Ini orang miskin, dia orang kata macam mana kerjaan kita ini tidak ambil lihat. Tidak ambil diperhatikan atas ini isu. Sedikit, boleh. Ini apa siapa? Batu. Typing. Tak pagi itu siapa? Typing. Sungai Petani dulu baru typing. Okey. Terima kasih Tuan Speaker. Ni saya nak tanya Bintulu ni. Bintulu cakap sini. Akhirnya kerjaan buat juga. Bintulu cakap sini. Balik Bintulu, rakyat hantam Bintulu juga. Sepatutnya Bintulu kena tekan. Ini isu-isu yang melibatkan rakyat. Benda-benda kecil ni tak payah kutip kat rakyat yang miskin. Ambil benda-benda yang besar ini. Kenapalah benda-benda pensil, buku, kondo pun nak kenal juga. Bintulu boleh kaya di sini, tapi bila rakyat akan hantam Bintulu bila kena besok bawah. Macam mana pandangan itu? Nanti saya takut saya lupa. Ini Sungai Petani. Inilah saya ucap terima kasih, ia pun setuju GST kan. Tapi kita ada kelemahan sini. Kita mau membaiki. Ini pegawai tidak cukup ambil perhatian. Itulah kita mau tagih sini. Kita apa ucap dalam sini, kita mesti mau minta buat. Kita bukan cakap seronok. Pemangkan yang belajarlah seronok punya bahas. Kita bahas mesti mau syok punya, betul-betul mau buatnya. Paham? Sungai Petani. Terima kasih lah. Okey, terima kasih Yang Berhormat Bintulu. Saya mengalu-alukan keprihatinan Bintulu ke atas pelaksanaan GST. Tetapi sebelum ini apabila pembentangan GST, ingat lagi dalam Dewan yang mulia ini, pihak di sebelah sana kerajaan kata GST tidak membebankan. Tapi daripada kata-kata Bintulu jelas menunjukkan GST ini bukan saja ubat kena, baju sekolah, kerusi roda, artificial limb, semua kena. Sebab itu saya kata GST ini government suka tipu. Oleh kerana itu saya di sini bersama dengan Bintulu, saya sekiranya kerajaan kita boleh tak kita sepakat meminta kerajaan tangguhkan pelaksanaan GST, tangguhkan. Jika kerajaan tidak tangguh, Bintulu keluar daripada Barisan Nasional.
Taiping. Terima kasih yang berhormat Taiping. Taiping ini buat provok tidak guna. Ini suara rakyat, suara sekejap, keramat. ini rakyat suara, saya tahu, saya pun dengar rakyat punya suara. Inilah ini hari kita berbahas dalam pertama kali kita bila mau melaksanakan ini GST. Memang kita ada faham banyak barang tidak masuk, tetapi hari ini masuk. Saya pun tak tahu siapa punya kesilapan. Ini kesilapan kita buat membaiki. Inilah kita kerjaan Barisan Nasional. Ya, kita yang berhormat Taiping, bukan macam Taiping ini mau jadi kerjaan sudah buat. Minta penjelasan. Taiping, saya habis dulu lah pada kucing. Kamu ni yang kau kali yang turun lah. minta penjelasan. Ini Batu sikit. Taiping ini. Bintulu jangan kong kali kong lah macam ni. Keluar dari Barisan Nasional sudahlah. Ya. Ini nak provok sama saya tidak guna. Ini bukan provo. Ini bukan provo. Saya cakap Taiping dia cakap pada kucing. Itulah cakap kata. Ya, Bapak, pada kucing kau kali. Boleh ini tak bagi jalan sikit. dulu. Ini serius. Saya kata Bagi batu dulu. Taiping ini. Batu nanti. Okey. Jangan kepala batu lah. Tahu dulu. Saya minta Tanya. yang berhormat Taiping. Kita marilah bersama-sama. Kita persoalkan mana kita punya kelemahan. Mana kita patut rakyat tidak boleh mengenakan GST. Kita soal. Kita membaiki. Ini kelemahan daripada kita pegawai kerjaan. Tidak lihat betul-betul. Ini Timbalan Menteri berdagangan sudah mari. Minta jalankan tugas. Turunkan pegawai. Bigi. Bawa. Lihat betul-betul apa suara rakyat. Ini mustahil. Betul. Penjelasan. Sikit. Ya, nak bagi jalan Saya ni, ada Wan. soalan. Serius. Sedikit. Tentang kucing. Satu minit. Orang Sarawak. Serius. Ya, okey. Ya, Batu. Bintulu. Ya. Saya perkara yang serius. Bintulu. Saya perkara yang serius. Saya hari ini saya dapat berita London Metal Exchange yang menyatakan oleh kerana GST belum jelas, mereka mungkin pull out daripada storage di Malaysia. Saya boleh dapatkan persetujuan Bintulu supaya kita ada 12 hari lagi kita jelaskan perkara ini supaya kita tidak kehilangan satu investment yang sangat penting. So perkara ini saya tak politikkan kerana banyak pekerja-pekerja dan juga investor yang terlibat. So saya nak dapatkan Bintulu sebab Bintulu saya tahu dia prihatin tentang isu internasional. Terima kasih yang berhormat Batu. Inilah you belum dengar saya habis ucap, semua orang masuk kacau. You belum tahu lagi akhir apa saya mau cakap. Inilah saya cakap ini kong kali kong. Nanti saya bagi tahu. Ini Datuk Seri Yanti Petua. Saya bagi satu contoh lagi. Barangan bersihan. Pembersihan tandas. Kita pun kasih GST buat apa? Orang miskin punya rumah tandas pun makanan cuci. Bukan orang kaya punya. Kenapa ini? Terus kita pun mau kasih GST. Sabun mandi pun kena GST. Orang miskin, orang income sederhana, itu tiada guna sabun. Orang kaya pakai shampoo. Paham tak? Timbalan Menteri Bintulu. paham tak? Bintulu. Kenapa ini pun Minta kita kasih penjelasan. masuk GST? Rakyat marah. Bintulu, Minta itulah penjelasan. kami Orang dah Tunggu salah. saya habis dulu lah Income sikit. dia is too big. Orang Sarawak. Dia dah bagi jalan Dia dulu, tiap Mat. apa pandai kucing? Kita lah mesti ambil atas perhatian ini serius. Kalau kita tak serius, saya bagi satu contoh lagi. Rakyat dah marah. Daripada kita punya kementerian, bila kita ini GST punya masa, kita tidak pergi buat betul-betul punya tawaran. Ini. Advertisement sana macam-macam ada. Kita kena, kau tengok, GST sales, best buy before GST. Inilah semua bagi takut sama rakyat. Kenapa kementerian kita tidak ambil tindakan? Kenapa tidak tangkap ini outlet ini semua? Don't miss. Macam mana? Kamu ya kementerian punya pegawai semua tidur kah? Apa pasal? Inilah kita semua klaim ini political punya mileage bagi dia orang mempolitikkan, terutama macam pandai kucing ini macam. Kita akan tengok ini.
Mana? Premium sale pre-GST. Semua buat. Macam mana kau punya penguasa tak tahu? Mana you punya penguasa pergi? You punya menteri pergi mana? Macam mana dia tak tahu? Ini satu lagi ya. Dato' Sri Yanti Petua. Pening. Dia pagi sama saya tak paham ini. Ini perempuan yang marah. Saya pergi pusing Sabtu Sarawak, wanita marah sama saya. Dia cakap dia punya kotak pun kena cas GST. Harap speaker pahamlah. Saya kena pronoun betul-betul, saya pening nanti. Itu wanita marah sama saya. Bintulu itu kotak. Bintulu cakap betul-betul lah itu apa barang? Lenggong tak faham ya Mas. Ini lenggong memang konggongnya. Ini kotek lah. Dia pikir awak tak tahu lah. Ini serius. Wanita marah. Wanita kata, saya pulang Mana? kena cas. Tenggara tak marah pun. Parit Sulong tak marah pun. Saya cakap Sekarang serius. lelaki pula marah. Pukul senar. Mana? Kasih rehat pukul senar dulu. Kita GST ini sudah tak pakai tu. Dia tak pakai lagi. Dato' Sri Yanti Petua. Wanita beritahu, actually the word dia bagi tahu saya sampaikan. Harap semua ada wanita duduk sini jangan marah. Wanita kata, saya tiap-tiap bulan mau kena cas. Saya pagi saya punya laki, saya tidak cas. Macam mana kerjaan boleh cas sama saya? Saya tak tahu apa mau jawab. Ini timbalan menteri paham atau paham? Bukan lagi Macam pegawai. dulu kita janji kehidupan harian semua tiada GST. Kita bersuara, kita berdialog, setuju. Tapi ini hari keluar semua banyak barang kena charge. Dan lain-lain juga banyak lah. Barang pun ada, barang makanan. Raya kata orang miskin baru makan biskuit, orang kaya tidak makan biskuit. Karena charge GST. Tomato sauce, sos tomato, sos chili, kena charge. Ini kau India kah, Melayu kah, Cina bagi tahu. Tiada selalu guna ini tomato sauce, tomato atau chili sauce. Itu semua kena charge. Dan raya soal membahaya punya tempat, dia belakang taruh lagi tan lain-lain. Apa tan lain-lain? Kita diterangkan lah. Kalau tidak nanti pegawai salah guna lagi. Cakap ini ada GST, you tidak payah. Sana GST, you tidak payah. Ini isu lagi, satu lagi. Saya mau tanya ini. Ini kita mau melaksanakan ini GST. Kita nak menjalankan satu pelaksanaan yang baik. Kita ada lihat atau tidak? Minta dia orang kadai-kadai runcing termasuk. Kita kata mana satu ada turnover setahun 500,000. Mesti mau isi. Toke tanya sama saya, YPU pandai kira, kata pandai kira. Setahun 500,000. Sehari saya baru buat menjaga 1,000 lebih saja. Berapa keuntungan saya ada? Saya mau cari satu accountant lagi, tolong saya buat ini GST semua. Saya tinggal seluar dalam pun dia ada. Macam mana mau hidup? Kalau saya melebihi 500 ringgit, saya tidak berlapor, saya kena. Saya ini orang tidak beraja, macam mana saya mau buat ini GST? Saya punya anak bukan mau tolong sama saya, pun tidak tinggal sama saya, macam mana saya buat? So kita sekurang-kurang set itu target tinggi sekira. Kata ronci ini dia untung berapa? Kita selalu kata bantu orang miskin. Inilah kata ronci, orang miskin lah baru buka. Kalau macam timbalan menteri memang tidak pakai buka kata ronci, betul tak? Kita buatlah apa patut. Jangan bagi keperluan pemangkan balun sama kita. Macam pukul senang pandang kucing itu semua kau kali kau ya. Dia memang aneh ini modal balun kita habis-habis. Kita sendiri salah. Kita tidak lihat betul-betul. Sekarang kita suruh itu. Nanti saya kasih itu dulu. Kali you sebut saya. Nanti saya kasih. Bagi saya sekejap saya bagi. Saya mau bagi tahu. Kita sekarang ada lihat satu. Suruh itu santri shop itu orang buka kedai kecil saja. Kita semua suruh dia mau tata.
Sekarang satu komputer, Tauke kata mau cas sama dia, anan 7.000 di Bintulu. Software 2-3 ribu, kira-kira tadi mula pun mau 10.000. Pergi masuk GST, kita janji dulu kita kasih free cost sama dia orang. Sekarang you bagi semua accountant firm pergi jalan. Satu orang cas 1.500. Kita nak bantu dia, kasih mati dia. Macam mana kita cerita tidak tunai? Apa kita janji dulu? Kita dapat maklumat, kita balik bagi tahu, kita kena sekarang. Macam mana kita nak jawab? Sekarang rakyat kata saya belum menjaga, saya kena keluar 10.000 dulu. Kita contohlah siapa tu gak mana-mana kada barang-barangan. Kalau macam contoh, tiara kata ini kotak punya, import punya. Kita cukai lah, import duty sana, selesai lah. Siapa guna, siapa pun kena cukai, kira dia kena bayar cukai lah. Apa lagi? Don't complicate the thing. Tengah izin. Saya nak sini, tim, bukan, Menteri di Jabatan boleh minta penjelasan kah? Sekejap. Okay, ha? Saya cakap saya kasih lalu pandai kucing. You berkuam mesti faham. Saya mau mencadangkan tim Menteri di Jawatan Perdana Menteri yang ada sini. Saya mau tolong minta sampaikan. Saya mau mencadangkan ini GST melaksanakan di peringkat. Di peringkat. Kalau itu mewah-mewah punya, lasiri punya, hotel punya, itu coffee house punya, restoran besar punya, semua itu kasih laksanakan dulu. Di bawah punya kita selesai dulu. Kita mesti mau pastikan dulu. Itu mana-mana kita kelemahan, kita membaiki dulu. Baru masuk lagi satu peringkat. Kita tahu semua GST bagus, tapi pelaksanaan kita sekarang kalang kabut. Ada punya custom ya pegawai tanya dia pun tak paham. Kita masuklah peringkat. Itu kalau itu hotel 5 star, 4 star, dia orang pergi duduk sana memang itu orang paham. Bukan? Kalau masuk itu beli luxury punya goods, itu orang barang, dia orang masuk angkat, dia orang paham. Sekarang macam itu wanita beli kotak ini, dia tak paham kenapa mau GST, bulan-bulan dia mau kena. Makan biskuit pun kena. Kita lihat betul-betul lah, budak-budak sekolah mau kena guna color pencil pun kena. Sharpener pun kena. Patut lulu janji ini barang tiada. Kenapa hari ini ada? Ini pegawai-pegawai tak ada. Guna dia punya otak kah, fikir betul-betul kah? Dia punya anak-anak juga. Kenapa ini barang-barang ada masuk? Hai ya. Pada kucing. Terima kasih Yang Berhormat Bintulu. Sedarkah Yang Berhormat Bintulu, itu tujuan GST ialah untuk broaden the tax base, iaitu dari dulu sudah kita pembangkang sini dah kata ini akan membebaskan rakyat, dan tujuannya untuk mentakskan, mencukaikan, mengenakan cukai atas semua orang. Dan sekarang ini bukan kesalahan pegawai-pegawai yang menjalankan tugas. Itu adalah kesalahan polisi itu yang menganiayai orang yang miskin. Dan kalau Yang Berhormat dari Bintulu amat bertimbang rasa atas berprihatin atas rakyat yang miskin itu, bolehlah kita bersama-sama membuat usul supaya GST ditangguhkan. Dan atau sekurang-kurangnya itu tax rate diturunkan, threshold dinaikkan sehingga 1 juta, 2 juta, atau tax rate GST diturunkan sampai 3%, 2%. Dan lebih baiklah kita tangguhkan hingga kaki tangan kerajaan siap dulu, hingga custom mereka tahu bagaimana nak melaksanakan GST. Bolehkah setuju kah? Jangan mempersalahkan pegawai-pegawai. Itulah kesalahan polisi Barisan Nasional. Terima kasih Panda Kucing. Itulah saya cakap dukung kalikom ya. Ia tengah dulu. Ini polisi tidak kena mengena, ini polisi. Cuma pelaksanaan. Ini
GST bukan kita punya negara saja, semua orang negara ada. 100 lebih negara yang ada. Cuma sekarang ada punya barang kita sepatu hidup bang harian jangan masuk, membantu kita rakyat income sederhana dan orang miskin kita mau jaga. Macam Bandar Kucing ini kaya tak apa, you kena sama, tapi Bandar Kucing mesti mau paham kita ada 28 juta orang. Kita cuma Amit tahu daripada kita punya income tax department cuma korang-korang anak 2 juta lebih orang bayar cukai. Bintulu. Saya mau tanya, saya tak tahu lah. Kita ini pembangkang sini ada berapa orang bayar cukai? Saya bayar cukai. Boleh minta? Tadi lah stamping itu dulu. Orang cakap satu mau masuk campur ini. Ini profesor pun kong kali kong. Kita mesti ambil tahu mana kelemahan kita membaiki. Ini masuk ini. Saya rasa ini kalau pensel ini semua masuk bukan orang politik, pegawai dia masuk. Mana ada kesilapan kita membaiki. Patutlah macam ini. Jangan kita hantam kondem saja semua mau kondem buat apa? Ya, stampin bangun lagi. Saya ada cadangan. Allah belum panggil dia duduk. Sekejap Kita mesti mau tahu 2 juta orang bayar cukai untuk 28 juta orang pakai. Kita mesti mau tahu. Bukan, kita pun tahu banyak orang curi cukai, tapi pelaksanaan kita mesti mau betul. Kita mesti mau jaga nasib orang miskin, terutama sekali. Kita mesti mau jaga mana-mana rakyat perlu kita tanggung. Kita mestilah buat ikhlas. Jangan kita sebut satu buat lain. Ya, terima kasih Yang Berhormat bin Tulu, terima kasih Yang di-Pertua. Tadi Yang Berhormat bin Tulu katakan bahawa lebih 100 negara telah pun implement GST. Betul tu. Jadi saya nak tanya pandangan bin Tulu. Negara seperti negara Jepun dengan negara Singapura, apabila mereka pertama kali mengadakan GST, bukan terus 6%. Malaysia tak ada pengalaman, terus straight away 6%. Dan kita punya capital income pun tak sebanyak Jepun ataupun Singapura apabila mereka pertama kali mengimplementkan GST. Jadi saya katakan tangguhkan GST seperti apa yang Berhormat katakan. Ini ya stamping puan saya punya masa saja. Dalam berbahasa dia sendirilah bahas. Ini mesti mau tahu. Itu masa macam contoh Singapura. Berapa puluh tahun dulu dia masuk, walaupun dia GST 3%. Saya rasa kalau Singapura melaksanakan sekarang, dia pun tinggi juga. Itu masa satu berapa mereka boleh income per capita? Boleh mereka mulakan 50 sen. Sekarang 2 ringgit. Ya ini profesor pun tak paham macam mana profesor ajar apa ini. Ya boleh habiskan, boleh gulung ya mata. Tiada kong kali kong semua kacau-kacau ini macam mana ini? Boleh tanya sikit? Boleh. Saya nak tanya, sama ada stamping sedar tak? Bahawa Singapura sebelum mereka melaksanakan GST, mereka adalah langsung tak ada cukai. Tapi kita kita sudah ada SST 6% dan 10% itu lain. Singapura dia akan meningkat 3% serta-merta. Kita tidak. Ya, Bintulu. Itulah tadi saya kata ini stamping, ini profesor. Boleh saja. Tidak bagi dia belajar lagi. Sejak Bintulu. Sudahlah saya tiada kolon nanti habis. So saya sekali lagi lah saya memohon jasa baik Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Timbalan Menteri di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, tolong ambil perhatian atas ini. Ini perkara serius. Itulah saya mau mencadangkan kita masuk peringkat ke peringkat. Kita janganlah bagi peluang pembangkang dalam masa sekarang. Pilihan Raya Sarawak mau sampai surat dia mesti masih ke sana kasih goreng habis-habisnya, kasih pening sama raya. Ini saya tahu Bandar Kucing apa dia mau buat. Kita lah masuk peringkat ke peringkat. Kalau sekarang bulan 4 kita masuk dulu, Lasuri kita masuk dulu, barulah belakang kita masuk lain-lain punya barang. Saya memohon menyokong. Sekian, terima kasih.